Bok in rɛwdɛ kɛ kui̱ kua̱ri, ciöök kä 1. Elija kɛnɛ kuäär ni Aɣɛ̈dhia. Kɛ kɔr li̱eth Ɛ̈ɛ̈p, cuɔ Moab lɔ̱r la̱t kɛ kui̱ Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä täämɛ cu Aɣɛ̈dhia pɛ̈ɛ̈n guäth nyuurädɛ dueel nhial kä Tha-mɛ-ria, kä yuɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ juey. Kä yuɛ naath ja̱, jiökɛ kɛ i̱, Wiaa thiec ɛ Baal-dhɛ-bub kuoth ji̱ Ɛk-ron, mi bä gɔaa kä juey mi. Duundɛ ɣöö cu jääk Kuɔth Nhial Elija raan Tɛt-bi jiök i̱, Jiɛc rɔ wër, romnikɛ ja̱a̱k kua̱r Tha-mɛ-ria, kä jiöknikɛ i̱, Ɛ ɣöö thilɛ Kuoth kä I-thɛ-rɛl mi wä yɛn thiec ni Baal-dhɛ-bub kuoth Ɛk-ron ɔ? Kɛ kui̱ ɛmɔ täämɛ nɛmɛ laarɛ Kuɔth Nhial i̱, Ci rɔ bi jiɛc dhaŋä mɔ ti̱i̱ thi̱n ɔ, ni ɣöö bi li̱w ɛ thuɔ̱k. Kä cu Elija wä, kä wä ja̱a̱k loc kä kuäär, kä cuɛ kɛ jiök i̱, Ɛŋu cia rɔ riet jɔk ɔ? Kä cukɛ jɛ loc i̱, Tëëkɛ wut mi ben rom kɛ nɛy. Kä cɛ nɛy jiök i̱, Luɔckɛ kä kuäär in jäk yɛ. Kä laarɛ jɛ jɛ i̱, Ɛ Kuoth Nhial i̱, ɛ thil Kuɔth kä I-thɛ-rɛl mɔ jäki naath ɔ wa Baal-dhɛ-bub kuoth ji̱ Ɛk-ron thiec ɔ? Kɛ kui̱ ɛmɔ ci rɔ bi jiɛc wi̱i̱ dhaŋä mɔ ti̱i̱ thi̱n ɔ, ni ɣöö bi li̱w kɛ thuɔ̱k. Kä cu kuäär kɛ thiec i̱, Kä ɛ ram mi tëëdi ci rom kɛ yɛ mɔ, kä ci yɛ la̱t ti̱ti̱? Kä cukɛ jɛ loc i̱, Ɛ ram mi ciɛɛŋ ni bi̱i̱ mi̱em, kä te lɛtdɛ kɛ la̱a̱k gupä. Kä cu kuäär wee i̱, Ɛ Elija raan Tɛc-bi. Kä cu kuäär ɛ jäk kä rɛm jiɛn dhieec kɛ bo̱o̱thdiɛn, kä yuɛ wä kä Elija. Kä Elija tɛɛc nyuurɛ nhial wi̱i̱ pa̱a̱m, kä cuɛ jiök i̱, Raan Kuɔth, ɛ kuäärä ber piny. Kä cu Elija jɛ loc i̱, Mi ɛ ɣän raan Kuɔth, ɛ mac bëë piny nhial mi bi ji̱ pɛt yɛnɛ nɛɛku. Kä cu mac ben piny nhial, kä cuɛ jɛ waŋ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä cu kuäär bo̱o̱th nyɔk kɛ jäkni kɛnɛ nɛɛkɛ ti jiɛn dhieec. Kä cuɛ ben kä Elija, kä cuɛ jiök i̱, Raan Kuɔth, lar kuäärä i̱ ber piny kɛ pɛ̈th. Kä cu Elija jɛ loc i̱, Mi ɛ ɣän raan Kuɔth, ɛ mac bëë piny nhial bɛ ji̱ ben pɛt yɛnɛ nɛɛku. Kä cu mac Kuɔth ben piny nhial, kä cuɛ ben waŋ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä cu kuäär bo̱o̱th in diɔ̱kdiɛn nyɔk kɛ jäkni kɛnɛ nɛɛkɛ ti jiɛn dhieec. Kä cuɛ rɔ̱ ben ka̱m mua̱a̱l nhiam Elija, kä cuɛ wee, Raan Kuɔth, la̱a̱ŋä ni ji̱ kɛ tëkdä kɛnɛ tëk nɛɛni ti̱ti̱, a kɛ gɔw waŋdu. Nɛnɛ, ci mac ben piny nhial, kä yɛ bo̱o̱th rɛm ni da̱ŋ rɛw waŋ kɛ rɛmkiɛn ti jiɛn dhieec kɛɛl. Kä täämɛ ɛ tëkdä gɔaa waŋdu. Kä cu jääk Kuɔth Nhial Elija jiök i̱, Wiaa kɛɛl yɛnɛ jɛ. Cu dual kɛ jɛ. Kä cu Elija wä kɛɛl kɛ jɛ kä kuäär. Kä cuɛ kuäär jiök i̱, Nɛmɛ laarɛ Kuɔth Nhial i̱, kɛ ɣöö ci naath ja̱ wa Baal-dhɛ-bub kuoth ji̱ Ɛk-ron thiec, kuɛ la ɣöö thilɛ Kuoth kä I-thɛ-rɛl mi dee ruacdɛ thiec. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci rɔ bi nyɔk jiɛc wi̱i̱ dhaŋä mɔ ti thi̱n ɔ, ni ɣöö bi li̱w ɛ thuɔ̱k. Kä cuɛ li̱w ce̱tnikɛ ruac in ca lat ɛ Elija. Kä cu Yɔram a kuäär kɛ gua̱a̱thdɛ kɛ rɛw runä ruëëc Yɔram gat Yɔ-ca-pat kuäär Juda, kɛ ɣöö thilɛ Aɣɛ̈thya gat. Kä cuɛ duɔth lätni Aɣɛ̈thya gɔ̱a̱r rɛy buɔk kuɛ̈tni kua̱ri I-thɛ-rɛl.